Góðan daginn. Vissir þú að mér finnst skemmtilegt að spila á Okkarínu? En ég hugsaði, hvað gæti ég gert til að dýpka reynsluna mína á þessari skrýtni flautu? Nú, auðvitað að búa til Okkarínu. Fyrst hugsaði ég að nota við, en svo man ég að ég á enga reynslu í trésmíði. Svo fór ég niður og sá að það var til hunangsvélina í skálinni sem er alltaf með úldnum bönunum. Þá vissi ég hvað ég ætlaði að gera. Hvernig virkar einu svona Okkarína? Hvernig myndi maður búa til þannig úr hunangsvélinu? Okkarínur virka með því að búa til sveiflur í tómu hólfi með því að nota rödd sem samanstendur á eftirfarandi hlutum. Windway, sem er það sem að blæs inn í, Abium, sem deilir loftinu og býr til hljóðið, hljóðgatið, sem passar að loft kemur út, og hólfið, sem stýrir hversu hátt eða lágt hljóðið er. Á meðan ég var að leita að upplýsingum, þá fann ég vídeo með Pepsi sem gerir hunangsvélinu flautu miklu betri en við getum hafa gert. Þið skulle gjarnan fara að skoða það. Svona leit fyrsta af 3 tilraunum okkar út og hérna kemur síðasta tilraun okkar. Ef að þið viljið gera þetta heima þá þurfið hunangsvélinu, skurðbretti, hníf, módelhníf, fjöl, skeið og slíka disk. Fyrst ætla ég að skera gat í melununa svo við getum tekið fræjan út. Á meðan við bíðum þá ætla ég bara að gera eitt. Hvaða tungumál er ég að læra? Táknmál. Núna ætla ég að nota skeið til að taka öll fræin og ég verð að segja að þetta var mjög satisfying. Ég er með brandara. Hvað sagði Mario? Svona lítur maður hann út núna og ein mistök sem við höfum gert áður er að skafa of mikið úr melunni. Þá missir það svolítið af hljóðinu. Missir jafn mikið og ég hef misst margar tennur. Svona cirka 20. Allavega, næst ætla ég að nota fjöluna til að búa til Windway, þess að gatið. Og maður þarf að passa að ekki hafa það of hátt og ekki hafa það of lágt. Þið þurfið svolítið að finna það sjálf. Ég ætla að gera þangað til að stingur í gegn og svo ætla ég að gera hljóðgatið svona aðeins frá það sem stingur. Þá ætla ég að nota mjög fíngerðan hníf en venjulegur hnífur ætti að virka. Þið sem kunnu íslensku eru að horfa, gætið þið kannski kommentað hvað er að gerast í pólitíkinni einmitt núna. Ég hef ekki hugmynd hvað er að gerast. And you English viewers can just type something about the video. Fyrir besta hljóðið á melunni þá skulle ég slípa inn með fjöl í gatið og núna ætlum við að nota fjöl til að láta gatið fara alla leiðina inn í melunina, ekki neitt í gegn en bara svo hún fer inn í chamber eða hólfið. Orð dagsins er splundra, því þið ætlið að splundra subscribe takkanum. Og næst ætlum við að nota fína hnífinn og aðeins skera af nálægt gatinu. Þá erum við að búa til labium munni, sem er vör. Það býr til mesta hljóðið. Þið ætlið að skrifa þetta niður út í að þetta mun koma á prófinu. Hérna get ég séð að fjölun fyrir beint á labium, það viljum við, eða svona aðeins yfir. Og núna er ég að nota skeiðina til að skafa svo að vörun virki. Maður þarf að testa mjög mikið hvort að hljóðið virki og það getur tekið svolítið langan tíma, en hérna virkar það. Vá, frábært! Núna ætla ég að gera hólur. Til að gera hólurnar þá þarf maður einhvern annan til að hjálpa honum að merkja það sem maður ætlar að skera og pabbi hjálpaði mér með það. Ég ætla að segja að maður verið mjög klístraður á að gera þetta. Já, þetta var alveg vel gert, eða svona ágætt. En eins og allir góður hlutur, þá endast hún ekki að eilífu og Marius tók hana og hendi niður í ruslið. Bless, bless melunan. Takk fyrir að horfa á vídeóið. Ég get ekki sagt að ég var einn að gera þetta, því að pabbi hjálpaði mér rosalega mikið í þessu. Takk fyrir það, pabbi.
Mér fannst þetta skemmtilegt en ég hefði kannski viljað geta spilað meiri tónlist á hana og kannski geta notað hinar flauturnar til að spila eitthvað með. Æ, ég veit ekki. Takk fyrir að horfa.